Ni wedi dod o Forlwm, Lerpwl, o ysgol fawr, yw bynthag o staff. A tair o'na ni mewn tu lodgin. Ac o'n i wedi gymod ar distawrwydd nestoesi i Forlwm, Croesor. Mi o'na dyd oedd yn wag tu'r ysgol. Yna oedd yr atyniad mwyaf, John sy'n brodi da. Yn wnaethon ni brodi ar y cyntaf o Awst, 1953. A dechra yn Ysgol Croesor, mis Medi, yr un flwyddyn. Wedi bod i fyny yn Al y Bryn, yn holi bob bwan yr un o llyfodraethwyr yr ysgol. Gan mod i wedi cael penodi fel Miss Evans, oedd hi'n iawn i mi priodi. Achos ychydig iawn o feched, oedden nhw'n gorfod stopio, oedden nhw'n cael cario ymlaen i ddysgu. Ond oedden nhw'n bodlon iawn i mi gario ymlaen. Dyma bob yn dweud, ew, ia, dod i, ia, iawn, dod i, pradwch y magwch lon tu y blant i lenwi'r ysgol. Ie, fes i lot o bethau'n ddim, da. Oedd brawd Edgar Eric yn gweithio yn Birkenhead. A mi ath na rhywbeth yn wrong yn y printing ar boteli siampŵ. Mi ath dwman o bapur wedi cael ei ddifetha. Doedd yr ochr arall yn iawn. Y plant ysgol Croesor yn gwneud llyniau ar bapur yn adfeteisio siampŵ. Un cwpwr oedd yn yr ysgol pan ddysg i'r ysgol. Un cwpwr oedd yn dosbarth yma. Ac un cwpwr oedd yn dosbarth arall. Oedd yn mynd am dro, o'n i'n rhoi. Ar oedd ar y drws wedi mynd i nofio i fyny'r afon de. Yn ôl erbyn chwata wedi trin y byth felly. A cerodd i fyny, ac yn yna dryc, hen dryc, cario llechi o chwarae'r croeser i lawr i part. Oedd yr hen dryc yn y pentra wrth yn byw Llyselen. O'n i wedi plant bach i fewn yn y trac, ac oeddwn i'n cerdded cyn bellad y croesor fawr ynddo. Ac oedd yna dro yn yr afon. A fanodd o'n i y plant yn dysgu nofio. Y plant bach wedi dod yn y trac. A eisiau jyst rhoi eich llaw arno fo. Mae'n ddim eisiau pwysio llawer. Nac oedd y trac yn mynd i fyny efo ni. A dyn oedd yn ôl wedyn, oedd yn dod i hun bron yn lawr yn i ôl. Yn cofio Mrs Morgan yn gafel ar cefn yn rhôn, ac deitha fi gicio yn symud ymreichia a tyfo bach nes i ddysgu. Roedd a trips ysgol i a teithio cyrraedd, roedd i'r cnych. Roedd i'n cael surprise ar y top a dwi'n cofio oedd pawb yn excited i fod fe oedd y surprise a cyrraedd copa'r mynydd. Fel arfer, just sort of box yn rhan o'r bychdana sogi oedd yn rhan o'r diwedd. Roedd lot o'r dysgu yn cael ei wneud allan. Mrs Morgan, y pennaeth ar y pryd, mor falch i gael teulu ni droi fyny achos oedd gen i ddim byr ond ysgol llawn o hogia. Oedd yn yr un dair hogan newydd gyrraedd y cwm lle a felly oedd i wrth i bod yn cael genod i fewn i'r ysgol. Dwi'n cael feddwl oedd yr ysgol bron oedd a teulu bach, ti'n meddwl oedd chasodd teimlad o teulu bach oedd. Am bod y plant efo chi o bedair un ar ddeg, o rai chi gynnal i diddordaf nhw ar hyd yr adag, ond mi yw'n sgrygnu. Achos oedd plant yn gwrando, oedd nhw fach yn dod â'n, oeddech chi'n gorfod newid eich bethau a gael ffeindio rhywbeth newydd o hyd ac o hyd. Dwi'n cofio ryw brosiect nathon ni yn yr ysgol, cystadleuaeth oedd o, lle nathon ni adeiladu, basically, fatha chwarel oedd ac croesor allan o Lego a paper mache a bob dim. Digwydd ffitio i fewn ddaru'r peth Lego. Mrs Ford yn ar hieni, dwi'n meddwl oedd a bocs golew o Lego i'r ysgol. Ond o'n i wedi bwriadu, trio. Ni'n meddwl bod hwnnw ffitio fewn be o'n i'n arfer yn neud. Oedd hwnnw yn ddwrnod exciting iawn. Oedd o'n i gwneud prosiectau. Gan fod i'n dysgu nhw o un i un, oedd plant yn gallu dilyn i trwydd a'i diddordebau ei hunan ynddo. O'n i'n gwneud ymarfer corff, efo beth bynnag oedd gen i. O'n na ddau hen isl yn y cwt glo. Wel, o'n i wedi rhaid y ddau allan, a planc ar ei hyd o, a plant sy'n gwneud neidio i fyny a gwneud pethau felly. O'n i rhaid planc yn erbyn wal yr ysgol, o'n i'n rhedeg i fyny un planc, a rhaid o wal ag lawr planc arall. Hollol. A chi,
beryg ydy dy gwir. Mae'r bel wedi mynd i'r afon. Ewch ar ei holi. Mrs Morgan, gawn ni mynd i bysgota. A sy'n cynio. Cewch, meddwl fi, ond i chi ddod yn ôl. Ebyn un o gloch. Os ydych chi'n hwyr, chewch yn mynd eto. Gawn nhw mynd. Mi ddaliodd yr iechyd a diog ilwch ni fyny, da. Eventually, da, mi ddar un o'r dain. Na'n bechod gweld yr ysgol wedi cael. Ond ydy, calon y gymuned yn mynd. Ydy'r ysgol fynd.